Bon dia y welcome na tur miembro di prensa. Danki pa ta inta na nos conferencia di prensa, cu ta di Happy Parents, Happy Children Conference, cu ta bay tuma luga na november, en conexion di Dia Internacional di Mucha. Mi nomber ta Zila Brainweaver, mi ta co-founder di Piso 3. Nos ta un centro di Caya Grandi, unda nos ta haci diferente evento. Nos ta rentals di oficina, nos ta haci workshops, trainings y mucho mas. Despues di un seminario exitoso na 2022, e organisador na Queenie Bergen, hunto cu mi persona y nos team dinamico, a dicidi di organisa un conferencia cu ta bay tuma luga awor aki na november. E ta un conferencia cu nos a dicidi pa hasi pa trece e comunidad di Aruba hunto, pa trece diferente strategia inovativo, pa trece diferente herment y diferente practica cu bo ta haya hopi valioso pa e muchanan y e hobennan. Mi ta bay pasa palabra na Kindra de Cuba Sprock, cu ta bay elabora un tiki mas di e topico y e fecha di e conferencia. Danki. Feliz dia na cada un presente. E obhetivo di e seminario aki ta pa provee mayornan, educadornan y entrenadornan y tur persona cu ta atende cu desaroyo y cuido di nos muchanan y nos hobennan, cu tools y hermentnan necesario, basa riba estudionan haci for di expertonan, oradornan local y internacional, caminda cu nan lo toca topiconan manera comunicacion, e parti social di nos muchanan, y tur locual cu nos muchanan y hobennan ta experiencia, pa asina nos por lanta un generacion firme, stabil pa e comunidad di Aruba. Importante ta pa nos menciona e fecha di e seminario aki, esaki lo tuma luga dia 14 y 15 di november proximo, y e ta aki na Cas di Cultura, for di 6 or di atardi pa 9 or di anochi. E conferencia lo ta parti den 2 dia. Pakico esaki? Pasobra dia 14 di november, e topico lo ta basa pa nos muchanan. Anto, nos ta spera e audiencia, specialmente cu ta atende cu muchanan entre 0 pa 10 aña. Dus mayornan, educadornan y entrenadornan, specificamente, cu ta atende cu muchanan di 0 pa 10 aña. Dia 5 di november, nos topico ta specificamente pa hobennan y e audiencia cu nos ta spera e dia aki ta specificamente personanan cu ta atende cu hobennan entre 11 pa 18 aña. For di Hulanda, nos lo tin hunto cu nos nos host pa e conferencia aki, cu ta, y tambe lo fungi como nos moderadora y MC pa tur 2 dianan, cual ta Laura Tromp. Laura ta un parent coach y ta residencia na Hulanda y aki nan e ta eherce su funcion y e ta hunto cu nos e 2 dianan aki pa por host nos conferencia. Tambe nos tin oradornan presente. Nos ta cuminsa prome cu e oradornan cu tin presente dia 14 di november. Nos tin orador internacional Stephanie Pinto, cu ta un Emotional Intelligence Parent Coach y un Pediatric Anxiety Therapist. Tambe, cu lo toca pa e topico di muchanan entre 0 pa 10 aña, nos tin Sarah Rose Whaley, cu ta un Board Certified Behavior Analyst y un Parent Coach. Dia 5 di november, caminda nos topico ta specialmente pa nos hobennan, nos tin nos orador local, cu ta nos psicologo Johnny Boekhout, cu ta presente hunto cu nos. Y tambe nos tin orador internacional, den caso aki ta Destiny Ann Davis, cu ta un TEDx speaker y ta un Certified Parent Coach. Ticketnan ya caba ta disponibel, ya, comunidad di Aruba por haya e ticketnan caba riba pay.away. Y como organisador, nos a zorg pa nos por tin un prijs accesibel pa tur persona. Den caso aki, e ticketnan ta 50 florin pa dia. Y si tin persona ta interesa pa participa na tur 2 dia, dia 4 y dia 5 di november, e ticketnan tin un balor di 85 florin pa tur 2 dia. Tambe nos tin un prijs special pa nos educadornan. E prijs aki ta 40 florin. pa dia y tambe si nos educadornan ta desea di participa na tur dos dia, esaki ta costa 75 florin pa tur dos dia. Si ta interesa pa nos educadornan, nan por tuma contacto cu nos via nos e-mail cu ta piso3aruba@gmail.com of tambe por yama nos libremente na 594 0297. E parti diferente di nos expo tambe ta cu e biaha aki nos tambe tin un Happy Expo Lounge. E nomber ta bisa pa su mes caba e tambe ta un Expo Lounge Happy, cu ta e meta di esaki, durante e Expo Lounge, mayornan lo por encontra tur organisacion, companianan cu ta trata cu mucha of hoben y ta ofrece un servicio na nos muchanan of nos hobennan por haya un informacion y asina haya diferente deals nan tambe di con di ki manera den caso aki nos por haya actividad pa nos hobennan. P'esey tambe, esaki e Expo Lounge lo cuminsa for di 5 or di atardi y p'esey tambe nos ta pidi tur persona cu ta bin nos conference pa bin trempan, bin trempan, nos lo tin un cushina y bebida na bon prijs for di 5 or di atardi, caminda cu tur hende por experiencia e evento y conferencia den su totalidad. Kico ta nos meta cu e conferencia aki? Ta importante pa nos enfatisa esey. E conferencia aki, organisadornan kier ofrece e comunidad di Aruba, en especial mayornan, educadornan y entrenadornan, un oportunidad pa atende un evento unda cu oradornan local y internacional lo ta presente pa atende topiconan di actualidad y cu desaroyo di nos muchanan y hobennan. Nos ta duna un danki special sigur na tur compania y organisadornan cu ta yudando nos haci e conferencia aki un realidad. Nos ta cuminsa, nos ta yama danki na Aruba Bank, Compra NV Pampers, Aruba Airport Authority, Aruba Tourism Authority, Elite Productions, Romar Trading, Wincreek, Shater NV, Grant Thornton, Futura, Pelican Adventure y full e team di voluntario cu ta trahando duro pa un conferencia di calidad pa e pueblo di Aruba. Awor mi ta pasa palabra na nos patrocinadornan cu ta haci e evento aki posibel. Nos ta cuminsa cu Roxanne di Aruba Bank. Roxanne Cruz, Senior Marketing Officer, Aruba Bank. En conexion cu e Dia Internacional di Mucha, nos kier pone enfasis riba nos pilar strategico We Care y nos a mira e iniciativa aki manera un bunita oportunidad pa contribui na educacion y asina yuda realisa e conferencia di Happy Parents, Happy Children 2023. Nos kier gradici Piso 3 pa acerca nos pa yuda realisa e proyecto aki. Nos ta sigur cu ta un exito, nos ta na espera di salanan yen di mayornan y educadornan cu kier volg e topiconan hopi interesante y ta cla pa ricibi tips and tricks pa asina nan mehora e relacion entre mayor of educador y yiu. Mi kier announce tambe cu e dia aki nos ta tin un raffle pa tur e mayornan of tur hende cu presencia e conferencia, nos ta tin un raffle special pa tur esnan cu atende esaki di 5 florin. Yes? Masha danki. Bon dia, Ana Maria Ramirez, Brand Manager di Compra. Di parti di Pampers, nos ta sumamente contento y orguyoso di por ta parti di e conferencia aki. Esaki ta di 2 aña cu nos ta colabora cu Piso 3 pa un evento asina, como e linea di Pampers, no solamente nos kier ofrece producto di calidad superior pa un baby sinti sigur y protegi, pero tambe empodera mayornan y ofrece nan e toolsnan pa nan por haci nan trabou, pa nan por nan tambe por por sinti mas sigur di nan mes. Riba pampers dot com caba nos ta ofrece hopi resources pa mayornan y tambe door di apoya iniciativanan manera esaki cu ta brinda no solamente mayornan, caregivers, educadornan e oportunidad di siña di expertonan internacional, pero tambe nos ta haña hopi importante cu tin speakersnan local cu por relate na e comunidad local y e problematicanan cu mayornan ta ta haña akinan na Aruba. Dus di parti di Pampers tambe nos lo ta presente na e lounge, lo tin diferente giveaways e dia ey y tambe na caminda. Dus nos a invita tur mayornan, e comunidad di Aruba, tur educadornan pa ta parti di e conferencia aki y join nos, e team di Pampers, dia dieskuater y diesinko di november. Danki. Bon dia tur hende, Vicky Arends, directora Cas di Cultura. Nos ta hopi honra den e siman di Cas di Cultura su aniversario pa por estrena e conferencia aki, Happy Children, Happy Parents, pasobra nos tambe ta kere den e meta aki, pasobra nos tambe tin programacion pa muchanan, pa toddlers, pasobra arte y cultura for di yong ta crea un well-being hopi mas miho pa nos comunidad, pa nos muchanan, pa nos individuonan. Ke men den e siman di nos aniversario, di cual Elton ta bay mustra nos logo un djis, paso esey tambe nos ta estrenando awor aki. Yes! Nos ta di Safiro, Safiro Blauw, 65 aña. Pues den e siman eynan, dia diesshete di november, dos dia despues di e ultimo dia di conferencia, nos tambe lo tin nos evento, di cual despues lo por tin un exposicion pa un aña largo cu por wordo admira den nos sala grandi. Pues nos ta bai Travel Through Time, anto nos aniversario Amaze Experience, 65 aña di emocion, ta clausura e siman kinan di enfoke riba mucha, comunidad, mayornan y e well-being di nos comunidad. Pues hopi contento cu Piso 3 cu iniciativa aki y cu e partnerschap di e forma aki cu nos tambe por contribui cu locual nos tambe ta kere den. Pues mas despues lo haña mas informacion di nos aniversario. Masha masha danki, sigur sigur nos ta yama nos partnersnan danki pa e confiansa cu nan ta deposita den nos Piso 3 pa nos por trece e evento aki, e conferencia aki pa e comunidad di Aruba. E comunidad di Aruba, e conferencia ta dia dieskuater y diesinku di november. Ticketnan ya caba ta disponibel riba pay.away. Y tambe mi ta enfatisa un biaha mas, si ker mas informacion por tuma contacto cu nos via nos email cu ta priso tres at gmail dot com. Danki pa boso presencia y nos ta wak otro dia dieskuater di november.